Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV. Diphupar Junction aro Fourth Mile Junction te line auto driver khan ke hudai 10 taka loi thaki ase aro bishi hunibo paise ki drivers khan kunba toh etu poisa ki nimite loi ase etu bi najane koise. Ketia etu opor Hornbill TV pra Diphupar laga youth organization DNYO ke kotha kurishe. DNYO president Kika koise ki tax toh ekta inappropriate word hobo. Hoilebi tai kowa toh etu parking fee nohoile maintenance fee hobo koise. Kika pra Hornbill TV ke koise ki drivers khan laga welfare nimite hi tai khan maintenance fee toh loi ase. Aro etu fee pra tai khan ke ki pare modot kuri koise. Tai etu opor aro ki ki kotha koise ahibi ami khan laga reporter logot sabo. Ita etu 4 mile di etu parking tax etu loi thaka toh, etu toh tai la etu tax lua toh ki reason ase actual etu la koi dibo paribo? Ami khan la predecessors pra etu la kotha tax koi kena ahi jaise. Etu karne sob manu tax, tax, tax koi ase. Hoile bi ami la hisab te toh etu toh, rather this should be termed as a maintenance fee nohoise koile bi parking allotment rent enika ekta he term kuribole paribo. Ami khan Diphupar Village Council, the parental bodies of this village, they authorized the Diphupar Naga Youth Organization to see the welfare of the drivers. Aru tai khan pra Diphupar jurisdiction te tai khan pra parking place allotment jaga di kena tai khan pra jaga, itu jaga te rakhibo, itu jaga te auto khan rakhibo koi kena, jaga maintain kuri kena ahishe. Aru itu hisab pra, for every drivers, tai khan ke alop alop amount tu le lobole authorize dishe. To itu la trend tu koi thaka na since last 30 years inika ahi ase. Aru every year ami khan bi Diphupar Naga Youth Organizations khan bi, along with the Diphupar Village Council, kuntu jaga te auto khan rakhi thake, itu khan jaga tu sob ami khan maintain kurina rakhi thake. Dadu khan ke, tahan ke bishi respect kure ami khan, hoile bi tahan la niche te bi affiliation nai, ami khan yate Diphupar Naga, I mean, Diphupar Village Council la niche te pra ami khan function kurina ahi ase ami khan toh. Yate passenger la welfare koa tu hoile toh drivers khan ke bi sai kena, passengers should feel safe, secured. Tahan bi ami khan la Diphupar te ahisile experience bia loi jaise de. Ina la budnam loina ami khan bosti dibole mon nai. Etu karne, Diphupar te passengers kun khan ahi ase, nohole, sorry, kun khan Diphupar te visit kurina ahi ase, we want them to carry a good experience as well. So, driver khan ke para tak ami khan bi control kurina rakhise koise koile toh passengers khan bi safe he ase. So, in that case or in that way, I can say that we are working for the welfare of the passengers as well. To etu nishina news update nimite sai thakibi Hornbill TV. Moi ase reporter Sungmo with camera person Johnson for Hornbill TV Dimapur.